Wah, coba perhatikan ya teman-teman. Kalau ada yang narik ikan babon atau ikan indukan ya, semuanya pada panik ya. Ada yang nyiapin serokan, ada yang bilang permisi ke tetangga sebelahnya karena takut kesangkut ya teman-teman. Waduh, pokoknya semuanya sigap lah. Coba kita lihat. Waduh, ini siap-siap mau diserok nih ikan induknya ya teman-teman. Waduh, ini timnya Bang Adun siaga. Wah, mantap, dapat juga akhirnya. Mantap.